Mwese abakurikiranye biro biganiro by'umuntu muzima twongeye kuba hamwiriwe kandi tunabaha n'ikaze muri bino biganiro by'umuntu muzima. Amahoro y'Imana bane namwe uwo muri kumwe kuri no mugoroba kandi ni Kaze Kante Godson. Tugiye kuyagira hamwe ijambo ry'Imana nko musanzwe mubimenyereye muri kino kiganiro, kandi tunabashimira cyane kubona mukunda bino biganiro bica kuri no mbonesha kure, mukadukurikirana kandi no ku mbuga zitandukanye, haba kuri YouTube, haba kuri Facebook, haba kuri ku bafisi za WhatsApp n'ahandi. Abo bose bama batwandikira ku bakunze ibiganiro by'umuntu muzima, natwe turanezerezwa no kubona mutwandikira. Tunabashimira cyane kuri ako kigoro mugira ko gukomeza mudukurikirana. Imana yacu habwa icubahiro. Rero ikigo no musi tugiye kwigana, tugiye kurabira hamwe cyane tuzakuyagira hamwe ibijanye n'indero, ariko indero y'abana, indero y'abasore n'inkumi muri kino gihe cacu ciherezo, kugira ngo umusore canke inkumi wese rikurakurikirana bino biganiro yumve icisabwa muri kino gihe cacu. Niyo mpamvu umutwe w'ikigo tubwira bimwe mu bigeragezo abasore bahura navyo muri kino gihe ciherezo, canke bimwe mu bishuko canke miwe mu nyoshambi abasore n'inkumi iyo bari mw'isi bahura navyo. Rero nivyo tugiye kuyagira hamwe kugira ngo umusore wese azi ko ari muri kino gihe cacu, ariko yumva na bino biganiro amenye ico asabwa muri kino gihe kugira ashobore kuzogira akamaro, kwigira akamaro wewe ubwiwe, agira akamaro isi, agira n'akamaro mbere n'Imana ishobore no kumuronka, azogire iherezo ryiza. Rero mu musiguzi igice caho ca 11 umurongo waho w'indwi w'umunani w'icenda handitse amajambo akomeye, banditse ngo ewe wa musore nezererwa ubusore bwawe, kandi umutima wawe kunezereze mu minsi y'ubusore bwawe, kandi ugendere mu nzira z'umutima wawe no mu kuraba kw'amaso yawe, ariko wamubizi yuko Imana izoshira mu rubanza rw'ivyo vyose. Tugereje ngaha kuri uno murongo, umusiguzi ari we Salomo yanditse ano majambo ayobowe na mpwemu w'Imana, yabwiye abasore ngo ewe wa musore we nezererwa n'ubusore bwawe. Yabwira umusore yongera abwira n'inkumi unezererwe n'imyaka y'ubusore bwawe, nawe wumve yuko unezerewe uhimbagwe. Niyo mpamvu mbere anavuze ko kandi ugendere mu nzira z'umutima wawe. Umutima ushobora kugutwara ahatandukanye, ushobora kugutwara heza, ushobora kugutwara habi. Umenye umutima wawe uho gutwara ni hehe. Ukunda ibirori, ukunda kubaha Imana, ukunda gusenga no kuririmba, canke ukunda imiziki y'abisi, imiziki ipfuye. Ibyo navyo wamwe wibuka badwiye ngo genda uko umutima wawe ukubwiye, ariko nawe no mu kuraba kw'amaso yawe. Amaso araba byinshi, amaso mbere amaso aranakomeye kumbure turaza kubigerako, ariko wumve uko amaso yawe gutegeka kuraba, raba ico ushatse, ariko ngo wamubizi yuko Imana izogushira mu rubanza rw'ivyo vyose. Inyuma y'ivyo hariho urubanza. Umusore wese nk'uko vyanditse mu gitabo cyo gusubira mu vyagezwe, ngo umuntu w'umunyabwenge yita ku iherezo ryiwe. Ugize ubwenge wita ku iherezo ryawe. Namba utita ku iherezo ryawe umenye ko wapfuye mu bwenge. Ni abantu benshi batita ku iherezo ryabo, batiyumvira ingaruka y'ivyo bakora, kuko inyuma y'ubu buzima hariho ubundi buzima budashira Imana yateguriye abazoyumvira. Rero umuntu w'umunyabwenge yiyumvira yita ku iherezo ryiwe. Iyo maze kutita ku iherezo ryawe waramaze no gupfa. Niyo mpamvu umujene wese ariko arakurikirana kino kiganiro yumve neza ko umusiguza avuze ati ngo genda nk'uko umutima wawe ukubwiye, ariko wamuzi neza yuko ivyo uzokora byose bizoza mu rubanza. Ukora ibyiza uzohabwa ingororano nziza, ariko ukora ibibi umenye ko ari umuriro uzohitana abasi b'Imana. Rero muntu w'Imana wa musore uri kurakurikira, umve neza ko wemerewe kugenda ku mutima wawe ushatse, ariko umenye ko ivyo ukora byose Imana izo gushira mu rubanza. Murongo w'icumi handitse ngo nuko kura amaganya mu mutima wawe, kandi ushirike ibikure y'umubiri wawe, kuko ubuto n'ubusore ari ubusa. Kura amaganya mu mutima wawe, banditse ngo kandi ushirike ibikure y'umubiri wawe, kuko ubuto n'ubusore ari ubusa. Iyo ukora ikibi ingaruka zikuzako. Wa musore uri kurumva nino kino kiganiro, haba na buri wese ariko arakurikirana, ikibi cyose ukora kirakugarurako. Muvyumve neza, kuko ni inkumi igendana n'imisore. Mwumve neza iyo baguteye inda umusore araguta, kandi baguteye inda barakuheba, kandi niwe wononekaye utaye
uteje urubwa umuryango wawe, uteje urubwa wenyine ubwawe urisuzuguje, ibyo wakoze urumva ko bikugarutseko. Niyo mpamvu kubaha Imana nk'uko Timoteyo yabibwiwe, Pawulo amwandikira Timoteyo yamubwiye ati ngo kwimenyereze kubaha Imana, kuko kubaha Imana bikuzanira ineza haba muri ubu buzima no mu buzima buzoza. Niwimenyereze kubaha Imana bizokubwira neza muri ubu buzima, nawe uzokumva ko umubiri wawe wubashe, nawe wiyubashe, n'abantu bazoguha agaciro kuko nawe wabanje kukiha mu kubaha Imana. Niyo mpamvu atubwiye ngo shira ikibi kure y'umutima wawe kandi y'umubiri wawe, kuko ubuto n'ubusore ari ubusa, byose n'ubusa birahera. Nawe urabe aho ugeze. Kera mu myaka iheze wari kumbure akabebe, wari uruhinja, ariko ubu unyurageze aho uzana, aho ukura, aho wumva urujwi rwahindutse, aho ubona amabere yaje. Ibyo byose mu nyuma uzobona n'imvi zaje, uzobona byaheze. Ibyo byose wishimiriza bizohera, usange byose n'ubusa. Igihe uzokwibaza ngo none ngo namariye iki Imana, naje nimariye iki? Niyo mpamvu batubwiye mu gice cya 12 umurongo wa mbere ati kandi wame wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe, iminsi mibi itaraza, igihe kitarashika uzovuga uti ngo nta kikinezereza. Nawe wame wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe. Iminsi ubona izo nkomezi ufise zikoreshereza Imana. Noneho urabu zimariye mwirigara, izindi zimariye hehe sinzi aho zimarira, ahandi zimariye mu nkumi mu dutelefone ngo za sheri, za shushu na zande zose. Ibyo byose bikumariye umwanya, bikumariye ubwenge, bikumariye n'amahera. Ibyo byose ico wari kumara gipfuye muri ivyo bintu. Niyo mpamvu batubwiye ngo wame wibuka umuremyi wawe mu minsi y'ubusore bwawe. Nico gihe usabwa gukorera Imana mu gihe ugifize inkomezi zo kuyikorera. Igihe nawe Imana izovuga ati ngo ngwino ndakugororere kuko wayikoreye Imana. Ariko kumbure hepfo ne batubwiye ngo iminsi mibi itaraza. Ya minsi kumbure ibyo wishimiriza byaraheze. Igihe ubona tanumwe akikuramutsa no mwibarabara kugira ngo si wa mukobwa we canke wa musore ubona tanumwe akikubabaye, usigaye nawe ugendera ku gakoni ucumbagira sinzi ngene uba wabaye. Ariko ico gihe umva utangura guca imigani ngo ubusore bwanje niki. Oya, umenye neza ko ico gihe kino gihe nyene Imana wumva ari nojwi, Imana iraguhamagara kugira ngo nawe wa musore we, nawe wa nkumi we utangure wubahe Imana. Niho batubwiye ati ngo iminsi mibi itaraza, igihe kitarashika uzovuga ati nta kikinezereza. Iyo minsi iri kwiraza aho umuntu abagwaye za rheumatisme, za diabete, za indwara nyinshi zitandukanye zamaze kugufata kuko wiyononye ukiri umusore, aho utangura kuvuga ati zini ngaruka zo kubona naragize zino ngaruka ni kubera nononye ubusore bwanje. Mwumve cyane cyane ndabwira nk'abakobwa bari kubakurekera bino biganiro, mwumve neza ko iyo wononekaye ukiri mu bukumi ari ingorane ziteye ubwoba. Namba usambana kenshi mu gihe uzogera mu myaka 50 canke 45 ico gitereko bazokirandura neza kubwo ivyo bivyimba vyabaye mu gitereko kubwo gusambana wakusambanye cyane. Umenye neza ko ingaruka ivyo ukora bizokugarukako haba muri ubu buzima no mu buzima buzoza. Niyo mpamvu kuye kubaha Imana ukiri mutoya, haba no muri ubu busore, haba no mu kuba ukiri muto muri iki gihe. Rero mwumve abantu b'Imana ko izi musiguza arahanura abasore kugira ngo bashobore kuba abantu b'Imana. Rero mu gitabo kimwe ca education canke citwa Indero c'umwanditsi w'umunyamerika kazi yitwa Ellen White yanditse amajambo kuri page ya 258 avuga ngo yerekana abasore igihe bari mu isi bahura n'ibigeragezo n'ibishuko bitandukanye. Icambere bagira inyota y'amahera, bafise banditse ngo la soif de l'argent, bagira inyota yo kurondera amahera, bayarondera neza, bayarondera nabi. Nibo basore benshi n'inkumi nyinshi ziba, haragihe aho bagira bakagurisha n'ipantaro bambara, mbere ugasigara nikirata kakigurisha, ugasanga na DVD yo mu nzu yayigurishije, ugasanga ibintu byose aguma nyuruza mu nzu, inzu yose akayoza bivanye no niyo nyota y'amahera. Aho nta nikindi abashaka ni barafu yo kwishura, cyangwa ugasanga ashaka sizi ibyo ashaka ibyari byo, ugasanga kumbure ni mwirigara ashaka kwirira ibibenye, ugasanga botike yose basigaye bamuzi ko ari umujyi w'ibenye muri quartier, kubera ko iyo nyota y'amahera yo kurondera amahera mu buryo butari bwo no mu buryo butandukanye bubi gusa kugira gusa agere ku mahera. Ubu hageze aho bacigaye bacuruza n'abakobwa, ugasanga hari iyo trafike y'abakobwa, ugasanga bari ko baragurishanya muri ubwo buryo, babonye umuzungu avuye hanze cyangwa uwundi muntu avuye hanze yishakira imara, ugasanga niyo diri barimo kubera iyo nyota y'amahera bakayirondera muri ubwo buryo. Hariho inyota y'ibinezereza.
ni la soif de plaisir, bakunda kunezerwa nabi, ibinezeza birabishe birapfuye bipfuye abajene ba kino gihe. Ubu turabisoma mu gitabo kumure kuri ico kubasoma mu gitabo c'umusiguzi banditse ngo gice caho cindwi umurongo gice caho cindwi banditse ngo umurongo waho wa kane banditse ngo umutima w'abanyabwenge uri mu nzu y'abagandaye ariko umutima w'ibipfu uri mu nzu y'ibikino. Umutima w'abanyabwenge uri mu bantu mu bagandaye ariko umutima w'igipfu ho batubwiye ati ngo uri mu nzu y'ibikino. Ibyo bikina abantu bakunda kubamo bipfuye nibyo abasore birabisha ari benshi cyane. Niyo mpamvu gukunda binezereza ivyo bitwaye benshi. Twobibutsa kandi n'igihe abanyisirayeli ibayari peyori aho ni guharura igice ca 25 kubwo gukunda ibirori no gukunda ibinezereza bagiye basanga basambanye n'abakobwa b'abanyamahanga kazi. Imana kuko yanka ico caha urunuka yarabatikije hapfa ibihumbi 25 bazize gukunda ikirori gusa. Rero umuntu w'Imana mu byumve ntawo kunda gupfira ahantu hameze nkako, niho kunda gupfira muri sale ya karaoke, niho kunda gupfira ahantu muri boîte de nuit, aho hantu niho hapfira, niho kunda yuko ho hapfira. Niyo mpamvu ahantu Yesu atogusanga by'ukuri hazibukire kuko aho kwakura umugisha uhakura umuvumo. Rero abasore iyo bari mwisi bahura n'ivyo bibazo bakunda gukunda, bagira inyota yo gukunda kunezererwa. Ikindi naco abasore ibindi ingorane bahura nazo ni ukwiziganya, bariziganya. Niyo mpamvu zo gusanga umusore avyuka saa 5 avyuze saa 5 ngo naho ni saa 5 ni hagiye kuvyuka kubwo kwiziganya no gutashaka kuruha ubuzima bworoshe, ubuzima bwo kumera nk'irigi nyene nawo ibwo buzima bwenuko bwo gushaka kwiziganya udashaka kuruha kandi no situyirimo kandi dutegerezwa gukora kugira ngo turonke ivyo tujya gukora kugira ngo ushobore kwigira ico wimariye ariko ugashaka kwiziganya. Ivyo nivyo vyaha abasore bahura navyo. Ikindi naco ni kwigaragaza, ostentation, kwigaragaza. Abasore bakunda kwigaragaza, niyo mpamvu uzosanga zimwe kwafe zihengamye, izindi ziraba hariya kwafe trace ugasanga ijogo igera hariya. Ivyo nta kindi baba bashaka, si kubera ngo birababereye ahubwo ni kugira ngo bagaragare nawe akora kantu gasha gatandukanye n'akabandi, naho kaba kabi ariko kaba kiwe gashasha. Niyo mpamvu uzosanga bambara nabi canke bifata nabi kugira akora akantu gashasha bavuga ati ujya ni wa musore arenganya. Ubundi ugasanga yambaye ikintu nyene kidasobanutse kubwo gushaka kwigaragaza no gushaka amenyekane. Ubundi akumva umenga ibyo byose nivyo byishe abajene benshi. Ugasanga kwambara nabi nawo bihera gushaka kugaragara, kuvuga nabi, atukane kugira bumve muri bisi yuko azi inkuru za Messi, azi inkuru za ande zozo. Ugasanga ni washiriwe iki hejuru kugira yumve neza ko nawene azi ibintu byinshi. Ibyo ni icaha c'abasore cyo gushaka kwigaragaza n'ibindi byinshi. Ikindi naco ni la luxure, gukunda ibintu bizimvye. Uzosanga umukobwa haba umukobwa afise telefone y'ibihumba 700 n'umuvyeyi atazi yayikuye ariko washika muhira ugasanga n'igitambara cyo gusasa kumeza n'igihari, ugasanga kumbure n'igitenge ca nyina wiwe caratobaguritse, ugasanga mbere ni kubera n'umuntu atabona n'indani, usanga nawe n'uduhuzo tw'indani twarononekaye ariko agashaka kugaragara, agashaka ibintu bizimvye. Ivyo vyishe abajene benshi, gushaka ibintu bizimvye. Ugasanga n'ibindi la luxure irayisha abajene cyane. Ugasanga n'umusore nawene akunda ugasanga atunze ibintu bizimvye cyane kandi ari ibintu novuga ati bisanzwe kandi vyiza. Ivyo nivyo byishe abajene benshi cyane. Ikindi naco ni gusesagura, gaspillage. Barakunda gusesagura abajene, ugasanga haba inkumi haba n'imisore bakunda gusesagura. Ugasanga aguze gym gatondo haciye amasaha 2 aguze ibitumbura, undi mwanya ngibi vyema ngibi biki, ugusesagura. Ugasanga ugiye muri garderobe agacererwa no ku mirimo, agacererwa no kwishure kubura yabuze ivyo yambara kubwo gusesagura mu bintu. Ugasanga agahuza akaguze uno munsi neje aguze, ugasanga byaruzuye ariko yabuze nizo yambara kubera gusesagura no kurondera ibintu byinshi bimubuza n'umwanya. Rero gusesagura ni kimwe mu caha c'abasore bakunda guhura naco, barakunda gusesagura cyane. Ikindi naco ni la malhonnêteté. Nubu ivyo birashika kenshi, niyo mpamvu ico ni caha bakunda guhura naco bari mwisi. Ikindi naco ni la fraude. La fraude novuga ni urudandazwa rutemewe haba n'isi ntigwemera, haba n'Imana yo ntiyonagwemera. Iyo fraud irakunda kuba mu basujene cyane. Umujene akakubwira ati telefone n'ukuri iyi ni shasha, akakwemeza ko ni shasha na battery imara amasaha
iminsi indwi ariko wayigura ugasanga imara umunsi umwe, hari aho bashiramo n'ibitafari ukibaza ngo ni telefone. Ibyo byose ni fraud, ibyo ni ibyaha abajene bakunda guhura navyo cyane. Ibyo nivyo byishe abajene benshi. Rero ikindi naco ni ubusuma, ni rovol. Ikindi naco ni gusambura rahwini. Nambi inosi yononywe cyane cyane n'abasore n'inkumi cyane cyane. Yaba abasore bari bazima isi yabimeze neza, ariko kubwira n'isi kire ikeneye umusore, ikeneye n'inkumi beza bubaha Imana. Niyo mpamvu ushaka gusambura tuma abasore, ushaka no kubaka tuma n'ubundi abasore. Niyo mpamvu mu byaha bahura navyo cyane nirahwine, ni kusambura ibintu. Muzosanga habaye imigumuko, abajene nibo baje imbere, habaye ibintu mbere n'ibyiza nibo bashobora no kuja mbere, ariko habaye nibibi nibo baje imbere. Nivyo byaha bahura navyo nirahwine. Rero babasore muri ko murakurikirana, haba n'inkumi ziko zikurikirana kino kiganiro, mwumve neza ko ibyo ni bimwe mu byaha bikomeye cyane iyo abajene bari mu isi canke abasore n'inkumi bahura navyo. Rero mu gitabo cyitwa Message à la Jeunesse, umwanditsi yaravuze ati ngo hatabaye ihinduka rikomeye mu bajene, mu basore haba n'inkumi gimbitse, kandi ngo nta mujene canke nta nkumi nta musore bashobora kuja mu ijuru. Hatabaye ihinduka gimbitse, hatabaye ugukizwa kwimbitse, nta mujene ashobora kuja mu ijuru. Niyo mpamvu kubasoma kandi ibitabo bitandukanye baranditse neza ko ngo hari abantu cyane cyane mu bajene haba n'abandi batandukanye bakunda gukizwa igice agakizwa igice, akaba umukristo w'inusu, akaba agakizwa n'igice. Benshi bibaza ngo bashobora guhabwa ijuru bakijije igice, aho ibambewe. Iyo umuntu akijijwe igice canke yabaye umukristo igice, uko nukuzimira burundu, ni kuzimira. Nambo ugomba kuba w'Imana n'ubu w'Imana byuzuye, nambo ugomba kuba w'isi n'ubu w'isi yuzuye. N'igihe Imana izoza izomenya aho igukura, kuko banditse mu gitabo cy'ibyahishuriwe Yohana ati ngo niwakonja canke nubire ngo Imana igiye kukudahwa. Ni kubera ko iyo umuntu adashushe canke ngo akanye, Imana ibyo Imana irasesemwa n'ivyo bintu. Imana ishaka irabe ahigukura. Rero bantu b'Imana mu byumve, mu gitabo ca Bibiliya baratwereka, mu gitabo ca Timoteyo baravuze amajambo akomeye bariko babwira abajene canke abasore, kuko Timoteyo nawe yari umusore ariko yubaha Imana kandi akakorera n'Imana. Timoteyo wa mbere igice ca 4 umurongo wa 11 banditse ngo 12, ntihakagira ukugayira ubusore bwawe, ari kubera bizera icyitegerezo mu byo uvuga no mu ngeso zawe no mu rukundo no mu kwizera no ku mutima utanduye. Izina ry'Imana bw'icubahiro. Uyu Timoteyo ariwe musore, natwe nk'abajene bari kubakurikirana kino kiganiro, uyu Timoteyo ntumve ngo ni Timoteyo, ahubwo wishire mu kibanza ciwe, wumve ko ariwe bariko barabwira. Bavuze ijambo rikomeye ati ntihakagira ukugayira ubusore bwawe. Wumve ko ubusore bwawe ta jeunesse ata muntu yoyikugayira. Ikindi naco ari kubera bizera icitegererezo mu vyuvuga. Aba bantu bakubona mu vyuvuga, amajambo yawe uvuga ibyiza cyangwa uvuga ibitutsi, uvuga ibintu bitandukanye, ariko uvuga ibyiza. Ikindi naco no mu ngeso zawe. Ingeso kubakurikirana nk'igitabo Guide de formation personnelle, aho banditse umwanditsi yitwa Maurice Thiesche yagerageje gusobanura ico bise ingeso mbi n'ingeso nziza. Umuntu afise ingeso mbi n'umuntu icambere, ubwa mbere n'umuntu iyo muhuye atuma we ushavura, irritable, agerageza kugusotora no kugucokora no ku buryo ushavura umubonye. N'umuntu atuma uba irritable, ushavura. N'umuntu banditse n'umuntu afise caractère ituma abantu baba nerveux. Ugasanga umuntu yashavujwe n'uwo muntu, ugasanga ntiyumvira, umutumye kuzana ikintu ntakikuzanira, ntatumwa. N'umuntu akubuza amahoro. Hari abantu usanga bafise imico yo kubuza abandi amahoro, haba ari mu nzu, haba ugasanga haba n'umugore ku mugabo, ugasanga aguma mubuza amahoro ngo naka no kuri papa akamugira iki wampaye yo gusuma ngo nakeneye naya kutabivugiye icarimwe canke ngo bimubwire icarimwe. Ibyo ugasanga wamumushavuza akakubeza yihanganye, akihangana kumirako, kuko nyene numva ari uko bigenda. Ariko mwumve neza ko umuntu w'umunyangeso mbi n'umuntu akunda kushavuza abandi, n'umuntu atumva, n'umuntu atuma abandi bagira baba nerveux, n'umuntu atuma abandi babura amahoro. Umenye yuko namba nawe abantu
mubana babuzwa amahoro nawe umenye ko ufise ingeso mbi. Rero umuntu w'umunyangeso nziza ni umuntu abana n'abantu neza, ni umuntu yumvira banezererwa no kubona aje, aho abantu baba barakubona uje bakanezererwa kubona ushitse, uwo muntu aba afise ingeso nziza. Rero banditse ngo ntihakagire ukugayira ubusore bwawe, ariko kubera bizera icitegerezo mu byo uvuga no mu ngeso zawe no mu rukundo ikindi naco no mu mutima utanduye, kuba umutima mwiza kandi utunganye. Niyo umusore nico yahamagariwe. Rero abasore haba n'inkumi muri ko murakurikirana kino kiganiro, ndavuga ibintu umuntu wese, umujene wese vyongeye kuri biriya bituma inosi ashobora kugira iherezo ribi mu gihe ibintu adashobora kubiheba. Icambere, namba ushaka kuba umuntu mwiza, namba ushaka kuba umuntu w'Imana yahindutse, umuntu ashaka kuzobona ubwami bw'Imana, uzoshimwa n'Imana ugashimwa n'abantu nkuko Yesu yari ameze, ivyo bigusaba gukora bino bintu bikurikira. Ubwa mbere, wirinda abagenzi babi. Kwirinda abagenzi babi niyo ntambuko ya mbere ku mujene cyangwa umuntu wese ashaka kuba w'Imana. Wirinda abagenzi babi. Aha ndavuga ikintu gikomeye. Mu Bikorinto Abikorinto ba mbere igice ca 15 umurongo wa 33 banditse ngo ne vous y trompez pas, les mauvaises compagnies gâtent les saines habitudes. Niko bavuze mu Gifaransa. Mu Kirundi ngo ntimwibeshe ngo ingeso abagenzi babi bonona ingeso nziza. Abagenzi babi bonona ingeso nziza bisobanura neza ko abugendana nabo nibo bakwisha. Reka mwumve ko no mugani w'Igifaransa abafaransa bavuze ngo dis-moi qui tu fréquentes, je te dirai qui tu es. Byerekana ngo mbwira abagenzi bawe nzokubwira nawe uwo uriwe. Rero abagenzi mugendana nabo nibo bisha ari babi bazokutwara mu ngeso mbi, ari beza uzogira ingeso nziza. Mumenye neza yuko umuntu afise penchant au mal. Bisobanura ko umuntu wese uko abameze akunda cyane kenshi guhengamira mu kibi, guhengamira mu ciza, naho nubwo ubushobozi bw'Imana buba bwagukoreyemwo ugakunda ibyiza. Rero iyo ugendana n'abagenzi babi umenye neza yuko ushobora guherera mu ruhande rubi. Ndabaha akarorero kamwe ku byashikiye Tamari, Amunoni. Uyu Amunoni yari afise umugenzi yitwa Yonadabu. Muzobisoma mu gitabo ca Samweli wa mbere. Uyu Amunoni yari umuhungu wa Dawidi, Tamari nawe n'ubundi yari umukobwa wa Dawidi. Uyu muhungu yifuza gusambana, yifuza mushikiwe, ariko akagira umugenzi wiwe yitwa Yonadabu. Uyu Yonadabu yamugiriye inama mbi, aramubwira ati kugira uronke uyu mukobwa, kugira ngo umushobore kuzomwigarurira, ngo genda wigwaze, ni wigwaze uvuge ko atawundi ukeneye yuko akugwaza atari uwo mukobwa, maze niyaza uzoca noneho uzoba wamuronse. Iyo nama yamugiriye mbi niyo Amunoni yakoreye ko, noneho haza gufata mushiki wiwe ku nguvu yitwa Tamari. Biba ingorane zikomeye cyane bitewe n'umugenzi mubi yitwa Yonadabu. Mumenye mu bantu b'Imana canke mwa basore muri ko murakurikirana, haba inkumi ziko zirakurikirana kino kiganiro, mwumve neza ko abagenzi bawe ufise namba ari babi nawe uri mubi, ariko namba ari beza nawe uri mwiza. Rero wirinda abagenzi babi, nibo bonona ingeso nyinshi zinyo bononye ingeso mbi. Umaze gutera iyo ntambuko yo kuva mu bagenzi babi, ica kabiri ni kwirinda ibyo uhahamiye bipfuye. Kwirinda ibyo uhahamiye bipfuye ndabisoma mu gitabo ca Timoteyo. Timoteyo abwirwa amajambo yambwiwe ati, Timoteyo wa kabiri umurongo waho wa 22 banditswe ngo ariko kwifuza ko ubusore uguhunge, maze ukurikira ukugororoka n'ukwizera n'urukundo n'amahoro, ufatanya n'abambaza umwami wacu n'imitima itanduye, izina ry'Imana habwe icubahiro. Batubwiye ati ngo ukwifuza ko ubusore uguhunge. Umusore kujya kwifuza bijya twagiye tuvuga, kwifuza ibintu byinshi, kwifuza gusesagura, twavuze kwifuza amahera, kuyarondera mu muco mwiza. Ikindi naco kwifuza ibinezeza, ivyo vyifuzo ngo bihunge, nibyo uzoshobora kuba umuntu w'Imana iyo umaze gutsinda ivyo vyifuzo. Gukunda imiziki ipfuye, gukunda ibintu bipfuye, gukunda ibirori n'ibindi byinshi byukabireka, gukunda ivyo vyifuzo bipfuye byonona umutima, ivyo bihunge. Nibyo batubwiye hano. Kwifuza noneho ivyo bintu bisaba gukora bino kugira wirinde ivyo vyifuzo, bisaba kuzibira zino nzira, bisaba kuzibira ico bise logu ni
kuryoherwa. Ivyo kuryoherwa nivyo vyishe benshi. Usanga umusore umukobwa agiye gusambana kubw'igitumbura. Igitumbura gusa kikamutuma sambara kubwo gukunda utuntu turyoshe no kuryoherwa. Ivyo ugasanga muhira nta gitumbura yarabuze, ugasanga arafise ibintu byinshi ariko ibenye gusa akumva yosambana. Ivyo ni kubera utazibiye inzira arico bise rugu. Iyindi nzira bisaba kuzibira na amaso. Muri Zaburi igice cyawo cijana na 19 umurongo wa 35 banditse ngo ukebukisha amaso yanje ngo noye kuraba ibitagira ikimazi. Ukebukisha amaso yanje. Uyu Dawidi yabonye yuko amaso ashobora gutera ibibazo gatuma umutima upfa. Mwumve bantu b'Imana muri ko murakurikirana. Ukebukisha amaso ya mu gitabo cyitwa Corse banditse neza ko ubwonko buronka information a 80% gusumba ibindi bihimba byose by'umubiri. Bisubira amakuru ubwonko buhabwa menshi aca mu maso. Mwumve rero neza yuko amaso yawe yazibire. Abantu bararaba amasinema y'ubusambanyi, ivyo byisha imitima. Mu gitabo cyitwa Foyer Chrétien banditse ngo iyo abana bo babiraba ngo byica umutima gusumba n'ubukuze kuko abana bafata n'ingoga mu mutwe. Usanga umwana matematiki, igiharuro na histoire ntayashobora gufata, ariko umukinyi wa sinema nahaba naho yavutse. Niyo mpamvu batubwiye ati ivyo byose ivyo ni kubera abana bafata n'ingoga mu mutwe. Rero ivyo uraba birakwishe, ivyo uraba rero zubakebukisha amaso yawe urabe bifise ikimazi. Ivyo nivyo bishobora kugufasha. Ikindi naco na amajambo yawe uvuga ibiki. Abantu bavuga ibintu bipfuye. Rero amajambo yawe ni azotuma utsinda, amajambo ni azotuma utsindwa. Rero uzuravuga ibyiza kuko mu gitabo cy'Abanyefeso batubwiye ati ngo amajambo yanyu yamarunze umunyu kugira kandi n'uyumva ashobore gukura, akure mu by'Imana, ashobore guhabwa umugisha kubw'amajambo wamubwiye. Noneho ikindi naco nirotushe gukabakaba byishe benshi. Umukobwa aragenda bakajana mwibarabara, umusore yamufashe mu ntoki bakabandanya 02 bagakata n'iyindi. Uko gufatana ntabwo bari kwiza. Muraza umusore n'inkumi yo bafatanye n'ibindi bibazo biba bivyutse. Niyo mpamvu batubwiye ati gukabakaba umuntu abyirinde cyane cyane. Umenye neza yuko hari n'ahantu umuntu ushobora gukabakaba bigatera ibibazo, ukavyutsa ibintu mu muntu ugasanga habaye ingorane, ugasanga habaye n'ingorane ziteye n'ubwoba. Niyo mpamvu wirinde gukabakaba kuko nivyo kuramukanya ni byiza, ko ntugumize umuntu hoki nkuko umenga sinzi n'umugore wawe. Ivyo ntabwo vyemewe, ahubwo ni gumuramutse witonze mu pfasoni nk'abakirisito. Ivyo nivyo Imana yemera, ariko gufatana mu bitugu mu kiyunguyungu na hehe mukajana, ivyo nivyo byinshi biteye ubusambanyi mu bajene. Ivyo muvyirinde. Ikindi naco ni rodora. Ibintu ni odora ni kumotegwa rero biza bitwara abantu cyane cyane iyo hageze nko kungaburo, ugasanga umuntu yumvisa akamoto kinja aho kurengana amataka yamira bikanka bikaba ingorane ku buryo atanga n'ubuzima bwiwe kugira akajya ko kantu. Ivyo rero umuntu oze yirinda cyane mwe n'ivyo bintu kugira ngo izo nzira ni washobora kuzizibira muntu w'Imana, uzoshobora kuba umuntu w'Imana. Rero hamwe n'ibindi kumbure, ikindi naco ni kutumvira abavyeyi. Abajene benshi kibishe ni kutumvira abavyeyi babo. Ico rero kumbure twarakivuza ariko tuzokiganira n'ikindi gihe. Ariko mumve neza yuko abajene benshi, imisore n'inkumi bakenyutse bagapfa batageze, bagapfa bakenyutse, abo bantu bishwe gusa. Icagezwe kimwe bishe nuko ngo usonere so na nyoko kugira ngo uzorambire muri kino gihugu. Kuramba mwisi no kuzobona ubugingo budashira ni kumvira abavyeyi bawe, kuko wumvira abavyeyi by'ukuri n'Imana uzobuyubaha, kuko ni wasuzugura abavyeyi haba n'Imana ubuyisuzuguye. Nuko bimeze. Imigani 23 banditse umurongo wa 25. So na nyoko nibanezegwe, nyoko yakubyaye nahimbagwe, izina ry'uhabwa icubahiro. So na nyoko nibanezegwe kubona barakubyaye, ariko by'ukuri usanga abavyeyi barijiriwe, baranahombye byinshi kubera wewe umenye neza yuko ubuteje urubw'urugo kandi n'Imana ubuyisuzuguje. Ikindi naco n'ubunebwe. Mu gitabo kimwe cyitwa Education banditse amajambo akomeye, bavuga ati ngo banditse amajambo ngo l'oisiveté c'est l'atelier de Satan. Ubunebwe ni ihinguriro rya Satani. Satani ni hahingurira umusore. Niyo mpamvu uzosanga umusore yicaye kwirigara agenda araharura inkumi nziza mbi zivyibushe izonze, ugasanga afise byo kwirigara gusa, ugasanga yahacumuriye. Niyo mpamvu ubunebwe bwishe abantu, abasore benshi. Rero bantu b'Imana muri ko mukurikirana kino kiganiro, mwumve neza yuko abajene hatabaye ihinduka ryimbitse, hatabaye kwihana nyakuri, abajene benshi ntibazobaho n'ubwami bw'Imana. Niyo mpamvu bisaba kuhinduka wese, Imana ikakuronka. Mwumve neza yuko Imana mu kuguhindura ishaka kwiyegurira wese, nishobora kuguhindura.
ariko mu gihe wisigarije akantu kagasigariza satani, ako gatoya gusa karahagije kugira kashobore kukurimbuza, gashobore kukubuza ijuru. Niyo mpamvu ushaka kuba uw'Imana, ni wiha Imana igihindure, maze uzoba mwiza, uzobingira akamaro wenyine ubwawe, uzobingira akamaro n'Imana, uzoba igifitiye akamaro n'abavyeyi, uzoba bafitiye akamaro, maze uzogira iherezo ryiza. Reka Imana nye n'amahoro idufashe kandi duhe kuba abajene beza bahindutse bubaha Imana. Nivyo ndabasabira, naje musabira mu izina rya Yesu.